Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws yom, lub sij hawm no kuv coj peb los nyeem txoj lus ib qho me ntsis, seb txoj lus qhia li cas rau peb. Lawv ntsib lus loj no hais tias tsis txhob xaiv leej twg ntsej muag. Cov kwv tij, nej yog cov uas ntseeg peb tus Tswv Yexuaj Hamasiaj, tus uas muaj hwj chim loj kawg loj, nej tsis txhob xaiv leej twg ntsej muag li. Piv xam hais tias thaum nej tuaj ua ke mloog lus qhuab qhia, muaj ib tug nplua nuj hnav tsoos tsho zoo zoo, nws coj nplhaib nyiaj nplhaib kub, thiab muaj ib tug txom nyem hnav tsoos tsho khaub hlab. Nkawd tuaj mloog lus qhuab qhia. Yog nej saib taus tus uas hnav tsoos tsho zoo zoo thiab hais rau nws hais tias, koj los zaum ntawm lub rooj zoo zoo no, tiam sis nej hais rau tus txom nyem hais tias, koj sawv ntawm ko, lossis koj los zaum hauv av ntawm peb ko taw no, ces yog nej ua tsis ncaj thiab xaiv neeg ntsej muag raws li nej lub siab phem xav xwb. Cov kwv tij uas kuv hlub, nej cia li mloog kuv hais. Elohim xaiv cov neeg pluag hauv ntiaj teb no los ua cov uas muab siab rau ntseeg Elohim, thiab los ua Elohim haiv neeg raws li Elohim tau cog lus tseg lawm hais tias, tus uas mloog Elohim lus, tus ntawd yuav tau ua Elohim haiv neeg. Yog peb yog tus uas mloog Elohim lus mas peb yuav tsum saib tus neeg muaj tus neeg pluag zoo ib yam, mas peb thiaj yog tus uas paub Elohim yom. Yog peb xaiv neeg ntsej muag ces peb pom tus muaj ces peb hlub thiab peb nrog phooj ywg, tiam sis peb pom tus pluag ces peb tsis xav hlub tsis xav pab, ces peb yog zoo li uas tus neeg ntsej muag ncaj siab nkhaus li ntawd yom. Ces kuv coj peb los nyeem ceeb ceeb mloog li no xwb. Thov Yexuaj foom koob hmoov thiab pab rau kom peb yuav txawj ua neeg ntsej muag ncaj siab ncaj yom. Kuv los tham li no rau peb xwb.